Life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Yeah, life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Ekasi sibhizi ngabantu babantu, buya ndibawela sidibane egaraji. Tsuba ngathi ndizinikele etywaleni, kodwa asoze ndibuyele edikeni. Life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Yeah, life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Ekasi sibhizi ngabantu babantu, buya ndibawela sidibane egaraji. Tsuba ngathi ndizinikele etywaleni, kodwa asoze ndibuyele edikeni. Apha ekasi sivusa i-case, uba ukopola sikuvise ne-taste. Xhoma njani ungenayo ne-base, majita ayathetha kodwa cula i-lace. Apha edumini shira ama-paste, ndithathile ugela nashiye ne-trace. Entombini andiyinge feelings, into endiyifunayo kuvezelwa ii-titties. Naphaya e-sky senza ifilimu e-blue, no-girl ukopola umjita offline. Majita akhala ngokhala, uxhome kakhulu embiza ngo-mine. Umjita ebembiza ngo-wifi, kuthi i-network simtreat okwe-wifi. Short ingathi senza cipher, niggas be do anything for the kasi. Nelapho limanzi zopurek, hleli phezulu asoze ndithulek. Tshete ne-game anxibi ne-durag, kodwa xa ndixabela ibhindi yimurel. Apha ekasi uthi ugela ungamazi, aculela ingoma kho ilayini uyazazi. Akusuba ke nam ndazibasele, kodwa ngo-life usekasi ndiyabulela. Sekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Yeah, life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Ekasi sibhizi ngabantu babantu, buya ndibawela sidibane egaraji. Tsuba ngathi ndizinikele etywaleni, kodwa asoze ndibuyele edikeni. Life asekasi. Yeah, andiyithandi leyo yakho la. Yeah, lawini oko nimincili izolo lawini, mane ndivuka ndijonge ixesha ukubone lawi. Oko oko ndibambekile ingathi ade ndifike eli xesha. Hayi man, wenze kanjani? Mnandi, mnandi wena bawo. U-great ndoda? Ya sidoda, mnandi wena. Ya ndimnandi mane, usikasile kanjani? Ezifithe phi la wena? Zizifundo, zizifundo tayama, akho ndiphaya yabo, nangoku andihlelanga ndizojonga nje omkhulu waba uphetheke kakuhle apha. Oh, shosho. Ya hard ya. Ya, ne. Yabo ingca layo into endizozijonga yabo, ngahlebisa emngingqini yabo nalapha. Hey, kancane la. Kutya, bra. Sho, hayi. Hayi ndakuvela na ngamadawazi mani, udinga nje umuntu ayazi nje. Bani khona sifike udinga nje umuntu uzokhosa ibethelele bethelele ifasi. Hey. Yho. Bekusenzeka ntoni kanti izolo? Ye ndinentloko la wethu. Yes, sis. Yeah. Isithango sam. Yho. Eh, noma ndizithethe ke. Hambana Pierre. Ya kanjani mani, funeka ukhe uze uzwakale mani, kubone khe niveselo lana fast mani, uyayazi nje uba yathini mani. Ndisemageni nje na bra wam, ndifuna ungena kakhulu kwezi ubone. Hayi jo, mamela, sustressa, uyayazi nje uphethe mna ingqawo. Andako mzukwana nje layisusa nje la, uyayazi wa. Otherwise uba ufuna nje futhi ubethele nje le ngca, uyayazi ndikhona, uyayazi nje futhi yabo otherwise. Kuva but Ah. bekhona abantu abathethe ngabo uba uzawuba so ndonqena umdisappoint kuyizi nje ya. Oh sho. Sho hayi hayi hayi, suwara suwara, hayi suwara ke nangama otherwise man. Thatha mani bayikhona we yabo, mhlawumbi yabo uyadidisa. Sho hayi nakuva otherwise nje ubhizi buyile yathina la wena. Andimthembi ke ndita makopolo, ingathi kaloku ungene apha la wena. Yazi noma mna ndiva yena ndiye amadoda. Ha-a man, ngqengqe. Ndike ndizame udibanisa amathambo engqondo. Sewunayo netsheri ngapha ngo. Into zakho wena, hey ndiyakwazi kwamzukwana, yona bancane wena. Insabadala wena nawo. Kubo la we plan yabo, ndifuna ufokasa kakhulu esigela akho ndiphaya. Oh sure. Ndifunde yabo. Hayi, ndiyakuva, Otherwise ndiyakuva, nguye yedwa ndabayika yabo, ndiziplay into ezinje ya. Sure. Andi serious nesigela. Ngokushe ubuyile lapha busy no ke nje ubuyile manje. Uzofokasa kulo mntana ntshoni yathi ayikho enye into. Ndifuna uphuma yabo, ndifuna incwadi then. Ah, yabo nguza ngolwathi uyayazi nje Afrika siba live vaya kanjalo. Funeka sifune siphume phandle, funeka ubona abantu, funeka uyayazi. Baphakathi kwabo uyayazi nje yathini. Nje sidoda. Ya mfethu. Ngazo ke ndibone man, but ndifuna ufokasa kulo nyaka yabo. Okay ne. Ndifuna ufokasa. Ah, so rama. Ngeke nitasho wena nobheka nje man, noma 20 rand la we man, ndifuna uthenge sonke man lambile la we. Late andinathanda ukutsho yazi imbono into. Uzosibamba phakathi ndisise late. Yabo. Uzobamba sonke la we. Yeah. Okay, jonga mani siyeke sonke man yabo asho manje. Asenza njani wena? Hamba pha kum wena pha late yabo, uzofana nawe yalo sizosothengisa sonke sam. Ndiyathanda thanda thanda ikone kota la we yasho kota. Sure. Ya. Zagcwala ndangama nagcwala zagcwala ndangama. Uyathanda uzula lona. Hey kanjani? Khona manje into neyangxakeni seyojonga mani pha uyayazi mos izinto zethu mos la. Khona into nento yojonga mani engathi phezulu ingathi khona la eqhamukayo la. Zizimo Yabo. zininzi. Ah mani wena funeka uqhamuka otherwise ngasikhathi yabo. Okay. Shayiseke manje azocosha otherwise yabo. Yo. Ngawari sizokuthatha tsho mama. Yizo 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 kwaye. Moja moja fe. Wotsha sana. Abantu bayatshintsha. Hey, nje walks, hlobo lothetha. Ndikhe ndibuyise inyawo okanye uphalala. Kasi. Bani ngoku? Vula vula ke. Hayi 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 hayi. Yes, yes, yes. Bo, yam. Uthini? Fair. Hayi noba ndisiteni lawo istaff izolo yabo. Khatywa amasimba la way yabo andiyazi mfethu. Ayazi. Yebe ngikhatyiwe bra. Njani wo? Noba ziphelile okanye kwenzeka ntoni. Awuthini nongozi kaTamzongo? Oh, bra. Awuthi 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 uTamzongo ucela ufumaniseke uba into zakhe azikho ngoku. Andiyazi mfethu uba ndizayicacisa njani le way yabo but ndizawuzama mani umxelele uTamzongo. Bendikhatyiwe izolo bendidibene nabo. Hey wena uyadlalisa. Wena uyawumazi uTamzongo. Wena uyawumazi uTamzongo. Yazi ndiyayibona nda. Yabona le kaka ndidibenanga nabo ububhanxa benzekayo mna. Sentsho le ntwana indithatha kanjani le ntwana? Ndibe soft kakhulu ne, ndibe soft kakhulu, cacile ubana ndibe soft ngoku ifuna undibona i-true colours zam because bekuyizolo ndiyixelela the very same thing eyenzayo nangoku. Iyanxila instead izawufika indixelela amabali. Yamazi uTamzongo mfethu. Amazi uTamzongo mfethu banjani mfethu ufumaniseke ezakho zakho mfethu bazikho uzawukwenza ntoni? Eyi uTamzongo kwayena bra man andimthembi ngathi andozithathe ngokwakhe ezo yabo. Hey a a. Izolo bendikhatywe amasimba. Athi adlalisa wena mna nawe wena mna uyadlalisa wena ndikuxelele uba yekule nto yakho utywala kakhulu. Ulahlekelwe zingqondo. Thatha nantsi ipisi. Ayibulali mntanam. Ngeke ikubulale. Yabona ngoku awunalo ngoku. Uzayithinga ngoku ezona ngoku. UTamzongo izinto into azayenza uTamzongo. UTamzongo uzabamba uTamzongo uzaphosta phezulu sana kuba ugcathu uzozithini ezona ngoku. Yabona uTamzongo. Ndiyamazi. Akuxelele. Ah makayeke mani ikushiye mani because ingathi adla ngathi adlala wena wena. Wena umazi uta. Kayeke bra. Oh yanishiya. Andisoli apha ikhoyo ngoku ayizazi nento okokubana iyofika njani kokwayo le ntwana. All of a sudden funeka mna ngoku mphinde ndibe mane ngabantu nje uthi umntu ezizamele into okokubana makabe calm and stuff. Bekho nje abantu abamane bepusha le button, bayayipusha le button for ntoni? And then ndingabe ndicinga kakhulu. Yazi okay, mandihambe. Amazuwari stress ama stress lawezi phakuma nezayo yabo izolo. Ngoba sihlela ya angiqondi noba uyakhumbula uba besihleli phi wena izolo wena. Otherwise man enazibamba nezayo nazicosha ndiva nazo naye apha kum bona zibeka safe cause ndiyayazi man uba Ndiqondile le nto yakho, ndikuqondile yabona wena. Ah mara mara ah my king you know my king yayazi nje. Nyoronyoro. Yayazi nje my king. Kudala sitsho ulenyoronyoro. Atsho ngimela kwenzeka ntoni ke tsho mam ke nenabamba nje amabhegi ezithu uyayazi. Yes, wena. Zim. Zim. Tyhini. Hey. Hey. Tamzo. Uthule ndiyakunkqonkqoza apha. Uyanyonyoba wena. Andithulanga Tamzo, andithulanga. Awunani nembeza. Nawo Tamzo, nawo Awunawo unembeza? Nawo Tamzo. Nawo. Nawo. Khawube nonembeza ke. Sapha malam. Tamzo, Sapha imali yam. ayikafike la suku. Sapha imali yam. Ayikafike la suku Tamzo, Usuku lalo. ngomso lo ngomso bese. Hey, Sasigqibe ngomso Tamzo. Hey, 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 wena Sasigqibe ngomso. ungakulinge, Tamzo. ungakulinge. Ngomso bhuti wam, besigqibe ngomso bhuti wam. Sapha imali yam. Mamela, mamela Tamzo. Mamela. Sapha imali yam wena. Tamzo, mamela. Jonga, hlala phansi, hlala phansi. Hlala phansi Tamzo. Eh, wena. Ima, ima. Hey wena. Tamzo, yes. Ndakuxelela. Jonga, yakhala umntana. Sapha Tamzo. imali yam. Ima Tamzo, ima lo mntana Tamzo. Yayazi uba beniyancanywa sani. Yayazi sani uba beniyancanywa sani ungazigaleli uzwi sani. Yazi uba bendincanywa soze kwenzelele sani. Wena yathe koyiyeke le nto yakho usele umpalampala usele igomla usele ishort usele yonke usele yathe kuthatha le nto mna nambethe ngoku awuzazi uba ziphi ezweni ngoku. Yabona ke vayi. Ndithini ndize nazo ezweni? Zwakala nayo nezwe yovayo. Okay, ah sure. Sure, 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 my king. Mojo. Oh, uligeza gqithu wena. Suzwe mfene. Tshini. Hey. Jonga, Tamzo, jonga, Tamzo. Hoya lo mntana. Jonga, Tamzo. Hoya lo mntana. Jonga, Tamzo, jonga. Intoni ezandihlalisa Jonga, phantsi? jonga, Intoni ezendizawuhlala nawe phantsi ngoku? Jonga, jonga. Imali yam le. Jonga nje. jonga. Imali yam le. Mamela, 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 bhuti. Yanyela wena. Yabona laa nto Yanyela ubunibuzayo. Yabona wena. laa nto ubunibuzayo nawe, Tamzo. Yanyela Tamzo, wena. yayibona laa nto Imali yam Jonga lena. apha, Tamzo, usubuthethe, jonga apha. Laa nto Ndijonge ubumbuze ntona? yona, laa nto ubumbuze yona, UbuMandela. Bukela, Tamzo, jonga, jonga. Jonga. Jonga nje wena, jonga. Jonga nje. Intoni? Imali le. Tamzo. Jongisisa apha laa nto Ndijonge ntona? Ubundibuze yona, Tamzo, ndikuphandele khange ndilale mna, Tamzo. Ngoku ndizayithini le nto? Nale way wandibuze yona, Tamzo, ka-detective bra, ndizibhaqele ke bra wam. Uba? Yiyo le. Bukela, bukela. Siskatka ukwajiveni Ethi block stand up nazinja zam. Siskatka ukwajiveni Ethi block stand up nabangani bam. Siskatka Ya. Yintoni mani, yintoni mani, yintoni mani? Yha, andimfuni umntu ongenzi umsebenzi wakhe. Ade angacholi ifowuni kodwa funeka echole ifowuni ngexesha elifuneka uyichole ifowuni akayicholi yena. Kwenzeka ntoni mani? Ndizabafumana phi aba pelethi na xa engazubamba fowuni nalo mntu? OoRobert benza ntoni na? Damn it! Yha! Kwesi bendibawela uyenza namhlanje ndigqibe yonke le nto. Yha! Khawubambe ifowuni, khawubambe ifowuni. Hayi, ndonwabe mna. Tshekishile ndayifumana. Yiyo le. Yiyo le. Indithatha phi le? Tamzo, sundibuza, uyayibona i-evidence le. Wandibuza, Tamzo, bukela apha wena. Phandile. Saphi imali yam? Saphi imali yam? Ngqondo. Tamzo, uyibonile le we? Mandimyeke lo mntu kodwa akafumaneki. Icacile into yoba ndizaya ndedwa kwezi ndawo. Yha, oonoRobert bafuna ukugxothwa, bafuna ukugxothwa, bagxothwe kwezi. Yarr! Jonga ngomso. Ngomso ne. Ngomso. Ngomso wanlala wanvuka. Ngomso. Wanlala wanvuka. Jonga. Tamzo. Wanlala wanvuka bhuti wam. Thumela ezi zinto Sure. efowunini yam Sure bhuti. ngoku. Sure, mandenze njalo. Ngoku. Tamzo. Mandikwenzele lula, Tamzo. Kwenzela lula, Tamzo. Nemali ithunyelwe kanje. Shalom, shalom. Moja. Kwenzela, Tamzo. Ingathi yilaa tavern le ndandikhe ndava ngayo. Ngumatshezi. Heyi, nantsi maan laa tavern ndandikhe ndaxelelwa nguRobert ngayo. Hayi ke ngoku ixesha lizawunditya maan noko anongena. Heyi madoda. Saphi imali yam? Gqibile. Hayi kaloku ngomso, Tamzo. Sigrand ngomso bhuti wam. Ze uhlale loo nto apha engqondweni yakho. Kunkenkqeza usaphi imali yam? Ndikuvile. Usitya, ulala, uvuka, uthetha, saphi imali yam? Nakanjani? Nakanjani? Oh. Anyewa. Yarr. Ndafika kule ndawo. Mfana. Ah. Awanda le ntwana ihlala ngaphi ngapha? Ah, Afrika Makai. How's it? Salute, Captain. All right. I can see. You're right, my guy. Here's the condition. These guys and you will follow what I say. You know how things work here. You look after me, I look after you. Boys. Boys. Bafethu, molweni man. Animazi upelepele uba uhlala na? Uhlala ngapho icala. Okay, nkosini. Nkosini. Nkosini ma boys. Siskatka ukwajive. Ethi block stand up nazinja zami. Siskatka ukwajive. Ethi block stand up nabangani bami. Siskatka ukwajive. Vula manga amapolisa. Yes. Pelepele. Yes. But Xoxisa yarna. Sanga bulala. Bulala ugqiba ubaleke. Yenza nganto nje. Hawu yenzile into okanye ungayenzi basana. Eh. Awugagana. Uyawudibana neentanga zakho pha. Intombazana, khangibone izinto phaa kum erumini. Into? Into ebuplastikanyana mani. Into efana neplastikanyana. Into ebuplastiki mani. Plastic enjani? Hey, yena kanjani na? Plastiki mani. Plastiki mani, ya plastiki njani na? Unxolelani na wena? Plastiki abo plastiki. Ah, akandiboni. Plastic onjani mfondini? Uplastiki lo bunjani plastiki? Kaloku. Eh, hayi ke ngoku. Madoda. Mani lo ma plastiki, plastiki kanjani? Plastiki. Plastiki lo Ngiyaqonyelwa bunjani mani? kumina mani. Uplastic otheni umfunayo? Eh? Uplastic otheni umfunayo? Ya ke uyabona ke. Siskatka ukwajive. Ethi block stand up nazinja zami. Siskatka ukwajive. Ethi block stand up nabangani bami. Siskatka ukwajive. Ethi block stand up nazinja zami. Siskatka ukwajive. Serious bra. Mntana ngena erumini yam ngoku. Fanini ndiyajonga le banoyifumana na apha. Buklinile le pha. Okay, yo buklinile pha. Bengiklinile. Khawufumane plastiki ngopha. Ndithi hayi nje nditsho kum. Yinto eniyifunayo yiplastic wena. Ungaklini uklini uklini kungobe koplastiki omfumana ufuna uxelele ezimdaka ngoba akho imdaka efumeneyo ke ngopha. Oh, inento emdaka le. Akho nkunkuma pha efumeneyo. Plastic onantoni lo? Hmm? Plastic onantoni lo? Khona ma plastiki mani, uthatha plastiki pha. Unantoni? Banintsi plastic bendiklina benditshayela be. Natsoka lo lelithethayo uthatha plastiki lapha na. Uplastiki ukhonini? Lo uplastiki unantoni? Uplastiki omthathileyo pha. Khawuze plastiki pha kodwa ubutshayele pha. Eh. Ncama njani na? Eh a la we. Yela wena. Eh wena into zakho na kanjani ukuphila uphila yonke into la we. Yena ndini? Uthini nawe? Hayi nyana lena. Jonga man serious man khangibone le. Yinto iplastic Plastiki. onantoni? Unantoni? Plastic obubumvlop bona iwe yayazi isleeve. Asibo isleeve. Ya into obunje kabo. Yinto kabani le? Yiplastic abantwana ubilayo. Yiplastic abantwana usengxakini. Jana abakhangibone na. Kabone serious. Kukabani? Namhlanje idate ye-11 kaMatshi. Thetha no ungubani mfo? Ngupelepele. Ndithetha nopelepele. Uthi ungubani igama lakho? Imthandile. Ungubani? Imthandile. Okay. Silapha kwi-interrogation room. Sizawuncokola ngokukufa kukaMessi. Yonke into esayithetha ke izawurekhodwa apha mfo kabawo. Nokuqiniseke ngento oyithethayo. Undimamele? Cela ndirekhodishe. Undimamele? Banjiwe kaloku ngoku mfondini. Zintoni ezingilo kasi? Jonga mamela yabo ngoku. If ever uyabo ilahlekile le uzawuba sengxakini. Ingxaki nantoni? Ndiyacela khange umbone uplastic na. Zakhayelisi khandimbona. Ingxaki yantoni le? Yenze ntoni? Uyazifake intoni entweni okay? Ndiyacela bra. Okay, uyazutshintshe nini mna? Uyini? Senje uyazutshintshe mbiska. Uba unazo nje ndiyacela cela undiphe ndiyacela masekhaya. Intoni ohlele nje uzifake engxakini okay? Ndicingela umjita yabo umjita. Umjito otheni? Ubuzithathela ntoni into ongangeni kuzo wena? Ungenaphi kwezi zinto uzithathayo? Ndiyacela mntasekhaya. Bona lo plastic cela undiphe mntasekhaya. Ngoku uzosiqalisela ngale nto uba uyayitshaya le nto apha endlini. Uba masiyibone thina apha endlini uba uyayitshaya uyizisa, unesibindi soba uphinde uyizise kwalapha endlini le nto uyitshayayo. Susiqela okay? Ungaphinde ungene nezikaka apha, next time uphinde uzifumane. Bona wena. Yo wena. Yo wena ziyeni ngayo. Yo wazakile wayeziya yezo leziye kanjani. Ezayo wena. Engaqala. Uzenzayo bra. Ah, kodwa next time man ungangeni pa kumerume nje. Yazi next time udibana nabanye ulayela beobhede. Yokuphanyeka mmele next time. Ngaxelela next time. Ah, sorry yabo. Asabazi izinja thina zamayitopwayi. Thina zoqina amathambo sani. Awunabehlobo kanti xa ufumene nto. So ufuna undixelele into okokubana le nto uyithethayo uba indim ogqibele uhlala naye ngoku loo nto ithetha into yokubana mna ndingakwazi uphinde ndimbulale kodwa ngumhlobo wam. Itsho loo nto ngoba eyona nto isenza into yoba sibe kanti sijonge kuwe, wena ugqibele umbona wagqiba wabaleka. Ubalekele ntoni? Eyona nto ndiyibalekelayo kakuhle kakuhle akusuba ndibaleka into yobana kubulewe uMessi okanye kwenzeka ntoni na. UMessi soze ndimbulale. Ubuyazi uba ufile uMessi? Bendingayazi into le, ndiyaqala uyiva ngawe le nto yoba uMessi ufile ngoku. Olu hlobo uphole ngalo awothuki nokothuka uba umhlobo wakho ufile. Loo nto ibonakalisa into okokubana akabulwanga ndim, that's why ndipholile. Suwara kaloku boy, kaloku jonga Ugqiba ngathi uyakhala, ugqiba okhala ngoku ucenga wonwabile ngoku. Sosana uncedile Sambule sibone sana. ngcono Man. endlini. Khathi ndikhawuleze ndisize ipha kula wenze kulo mjita man yabo. Ngaze ndisive kulo mjita man. Ye wena, ye wena kanjani? Banzulu ndandenza. Uzajonga mamela ndiyathetha. Sistation sam esi. Ndim othethayo ngoku. Asikho phaa kwakho. Uyandiva? So kufuneka ummamele mna. Uyandiva? Kwaye uphendule le nto ndiyibuzayo kuwe. Uthi wawuphi ngomhla we-16 okanye 15 kaJanuwari? Ndandisekhaya. Wawusipoweni naba? Ndandisekhaya nabazali bam, mhla nabazali bam kaloku. Hlala abazali bakho, masiqala apha ke mfana wakuthi. Intoni le Mzoxolo? Ento bendizibaleka eKapa ndibuyela kuzo nangoku apha. Mzoxolo akakatshintshi. Sentsho nguye ke unobangela uba intwana yasekhaya inje. Unyana kaAnkile. Oh, awungcolile lo mjita bra. Inoba zezintoni ezinye izinto azenza. Umrhanelwa wokuqala nguwe. Uyandiva? Asizuphikisana ke mfo kabawo. Ngoba ubungqina buphelele bujonge kuwe. Uyandiva? Uphuma kwethu apha yohlala esiseleni neentanga zakho wena. Undimamele? Siskatka ukwajive. Ethi block stand up nazinja zami. Siskatka ukwajive. Ethi block stand up nabangani bami. Siskatka ukwajive. Emhlabeni ubuphi? Ubuphi ixesha elide kangaka mfundisi? Ububi banjani? Ubuphi ixesha elide kangaka? Hayi ke ngoku uqalile ke ngoku fanele. Uqalile? Fanele masijonge le nto sizele yakho. Fanele ndivile uba ikhona into uyenza. Ubuphi ixesha elide kangaka? Tyala lithini? Kwenzeka ntoni kanye kanje? Ewe, iyahamba ityala lenzeka kahle. Ubuphi wena? Mfondini, ndifuna into ebambekayo mna ngoku. Uthini? Ufuna into ebambekayo kum ubuphi? Ubuphi? Thetha into evakalayo mfondini. So awuzuyithetha le uba ubuphi? Fanele ndibele usithi ixesha. Siskatka ukwajive. Ethi block stand up nazinja zami. Nyanyanyam. Nguwe lowo. Awuzuyenza tu loo nto. Jonga mamela. Mamela Robert. Mamela Robert. Jonga Robert. Robert, uyawuqhekeza abantu emsebenzini. Hey. uRobert uyalibala uba ndinompu. Jonga Robert, jonga Robert. Uzondilinga. Jonga. Ngapha le ndawo yakho ndingayaziyo. Uzondiqhela kakubi ngoku. Into endihlekisayo. Uyabona olu hlobo ondikhombe ngayo. Uza kundikhomba ngalo xa sipha kumphathi ndibe ndikubhalele incwadi, mtshanam. Mamela Robert, jo, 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 mamela, mamela, yima, oh, jo, mamela, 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 jo, mamela. Awenzi umsebenzi wakhoyo. Kudala ndithetha lo. Fane nje andammameleka ngoku. Awenzi umsebenzi wakho. And ndizayimentiona lo. Iza kuvuyisa ke yona. Izandivuyisa, ndiza konwaba ukufa. Sidinga amapolisa rayithi mani yintoni mani yintoni mani ingxaki yakho na? Impazamo le nto ndenzileyo. Yintoni ingxaki yakho impazamo enjani esingaphi impazamo yenzileyo? Hayi ndithi impazamo le nto ndenzileyo. Jonga sundiphambanisa mani sundiphambanisa uyandiphambanisa mani. Awuzukwenza nto nje noba Uyandiphambanisa mani. Awuzukwenza nto. Awenzi lo msebenzi wena. Kanti wawufungele ntoni uba lipolisa? Wawufungela ntoni? Wawusaya waya kuba ungenamali. Waye ukuba ungafumani isikolo waqonda mawuhambe uye kuyakhadini mhlawumbi uzawuba rayithi kwala. Phindela ngapha empumalanga fanele. Phindela ngapha kule ndawo usuka kuyo. Jonga mandikushiye mani yabo thina amapolisa asebenzayo mandihambe ke ngoku ndiyojonga laa mntu bendimbambile ngoba mna ndiyasebenza wena usebenzi nditsho ndibhala laa ncwadi ke ngoku yeva ndincume ngolu hlobo ke phaa kumphathi wakho yeva unamele unamele hayi ntanga loo nto uyazibona uba unguwe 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 ndiyahamba ndizayibhala laa ncwadi uzondijonge kakuhle wasempumalanga ndidlali andidlali ndikudlamini kayi-one nodlamini mnye udlamini mnye udlamini ndijonge kakuhle uzawubona awu madoda kwakwaziwana Uzondilinga emsebenzini ndizonqabela. Shame. Abuye empumalanga. Yes. Yini bazondinga? Akaphindele ngapha empumalanga lo. Yes.